Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Енӗн наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тепӗр 5 ҫул ертсе пырӗ. Шупашкар депутачӗсем хула администрацине ертсе пыма Алексей Ладыкова шанчӗҫ. Мускавсем Чӑваш Ен сӑнӗсемпе паллашаҫҫӗ. Республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ курав тӗп хула урамӗнче иртет. Ӳсӗрле йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен шучӗ чакнӑ, анчах хисепсем ҫав-ҫавах хӑрушӑ. Ҫул ҫитменнисен хушшинчи преступленисем 30% ӳснӗ. Кӑҫалхи 9 уйӑхра 400-е яхӑн ҫын наркӑмӑшлӑ эрех ӗҫсе шар курнӑ. Вӗсенчен ҫурри пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Эрех вырӑнне спиртлӑ хутӑш сутакансемпе мӗнле кӗрешмеллине промышленность таварӗн саккунсӑр суту-илӳ ҫаврӑнӑшне чарас тӗлӗшпе йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республикӑра ӳсӗрле йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем 8% чакнӑ. Элӗк, Красноармейски, Канаш, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски тата Ҫӗрпӳ районӗсенче вара ку хисеп ӳснӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтарту чакнӑ пулин те хальлӗхе вӑл Раҫҫейри вӑтам хисепрен пысӑкрах. Йывӑр преступленисем, ҫын пурнӑҫне татнӑ тӗслӗхсем ҫав-ҫавах нумай. Аслисенчен ҫул ҫитмен ачасем те юлмаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем ӳсӗрле саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем 30% ӳснӗ. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем кӑҫал хаяр шӗвек илекен тата сутакан ушкӑнӑн ӗҫ-хӗлне чарнӑ. Вӗсем ӗҫме юрӑхсӑр эрех сутса тупӑш тунӑ. Хаяр шӗвеке саккуна пӑхӑнмасӑр сутнишӗн 200 ытла протокол ҫырнӑ, пӗр тонна ытла контрафакт туртса илнӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Шупашкар хулинче кӑна 32 ҫӗртре талӑкӗпех эрех илме пулать. Ларура вӗсен ӗҫ вӑхӑтне лавккасенчи евӗр йӗркелеме сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Паян Шупашкар хула депутачӗсен пухӑвӗн черетсӗр ларӑвӗ иртрӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи кам пулассине палӑртрӗҫ вӗсем. Юпа уйӑхӗн 8-мӗшӗччен ҫак лава Алексей Ладыков туртрӗ. Депутатсен пухӑвӗ ҫӗнӗрен йӗркеленнӗ хыҫҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн администраци пуҫлӑхӗпе килӗшӗве татаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗне палӑртма конкурс пулнине пӗлтерсен унта 5 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тунтикун чӳк уйӑхӗн 2-мӗшӗнче комисси пайташӗсем 2 кандидатурӑна суйласа илнӗ. Депутатсен вара Алексей Ладыков е Олеся Абашева Чӑваш Ен тӗп хулине ертсе пыма пултарассине палӑртмалла. Депутатсенчен вӑтӑрӑшӗ Алексей Олеговича шаннине пӗлтерсе алӑ ҫӗклерӗ. Депутатсем пурте ӗнтӗ пӗрле пулса нумайӑшӗ Алексей Олегович Ладыковшӑн сасӑланӑ. Ҫак ӗнтӗ пирӗн хулашӑн питӗ лайӑх самант. Эп каласшӑн ӗнтӗ, хулара Алексей Олегович тахҫанах ӗҫлет, 2000 2005-мӗш ҫултанпа депутат, 2011-мӗш ҫулта глава администрацине суйланӑ, ҫантанпа постоянно хула администрацине ертсе пырать. Питӗ маттур та тивӗҫлӗ ертӳҫӗ хулана тӗрӗс направленипе ертсе пырать. Нумай тунӑ хулара. Алексей Олегович 5 ҫул хушшинче Шупашкар хулине вӑйлӑ ҫӗклерӗ. Ҫуртсем хушшинче ҫулсене майларӗҫ, шӑтӑксене сапларӗҫ. Вӑл тивӗҫлӗ ҫак ӗҫре ӗҫлеме. Тӗрӗс ҫулпа утса пырать, халӑхсен ыйтӑвӗсене пурнӑҫлама тӑрӑшать. Ҫитес 5 ҫулта Шупашкар хулине Олег Кортуновпа Алексей Ладыков ертсе пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев, Александр Отяков. Шкул ачисене вӗри апатпа тивӗҫтерес ӗҫе Чӑвашпотребсоюз пӗрлешӳ те хутшӑнма пултарать. Ҫак шухӑша паян Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев асӑннӑ пӗрлешӳ канашӗн председателӗпе Валерий Павловпа тӗл пулсан каларӗ. Чӑвашпотребсоюз пӗрлешӳпе регионти 60 пин уйрӑм хушма хуҫалӑх ӗҫлет. Хамӑр тӑрӑхра туса илекен пахча-ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт юр-варӗ, чӗртавар ҫак пӗрлешӳ тытса тӑракан лавккасен, вӗсем вара Чӑваш Енре пинрен те каҫаҫҫӗ, сентри ҫинче выртать. Кафе столовӑйсен хисепӗ те 200-тен иртет. Нумаях пулмасть кунта панулмие тирпейлессипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Сӗткен хатӗрлемелли лини уҫнӑ. Организацин хӑйсен тавар хатӗрлемелли цехсем пур. Чӑваш Ен Правительстви коопераци предприятийӗсемпе малалла та ӗҫлеме хатӗр. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пӗрлешӗве шкулсемпе ҫине тӑрса ӗҫлеме сӗнчӗ. Эсир ҫурма фабрикатсем хатӗрлес ӗҫе йӗркелесе яма пултаратӑр. Вӗсене вара шкулсенче пӗҫерме пулӗ. Ҫакна тума пур инфратытӑм та пур сирӗн. Ял хуҫалӑх таварне тирпейлессине эсир йӗркене кӗртнӗ, терӗ вӑл. Тӗлпулура ҫавӑн пекех коопераци тӑрӑмне кӗрекен предприятисем, Чӑвашпотребсоюз хӑй патшалӑхран мӗнле пулӑшусем илме пултарни пирки те калаҫрӗҫ. Пандеми тапхӑрӗнче нумайӑшне тӗрев укҫи параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫывӑх вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ тата улма-ҫырла тирпейлекен хатӗрсене туянакан. пулсан пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑх кӳме пултарӗҫ. Ҫакна хысна проектӗнче палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Вӑхӑтра апатланни, тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчен кӗҫӗн классенче ӑс пухакансем тӳлевсӗр апатланма пуҫларӗҫ. Анчах та апатланӑва тӗрӗс те ҫӳллӗ шайра йӗркелеме чылай саманта шута илмелле. Шӑпах ҫак вӑрттӑнлӑхсене тӗп хулари 59-мӗш шкулта иртнӗ ӗҫлӗ семинарта уҫса пачӗҫ. Семинара пухӑннисене 59-мӗш шкулта апатлану тытӑмне еплерех йӗркеленине тӗплӗн каласа пачӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев йӗркене пӑхӑнма ыйтиччен чӑн малтанах тӗрӗс те тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӗрентесси, хӑнӑхтарасси, палӑртрӗ вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева. Семинара пухӑннисем ҫавӑн пекех шкулта хатӗрлекен апата тишкерчӗҫ, тутанса та пӑхрӗҫ. Кашни кун мӗнле ӗҫлемелли, мӗнле документсемпе ӗҫлемелле, мӗнле продуктӑсем получать тӑватпӑр, мӗнле документ кирлӗ. Качество тӗрӗслетпӗр тата, чтобы весь лайӑх пултӑр, ачасене весь свежий кӑна пултӑр продуктӑсем. Ҫавсене веҫ тӗрӗслесе кашни кун ӗҫлемелли кунсене кӑтартса парасшӑн паян эпир сире. Шкулсенчи апат-ҫимӗҫ блокӗсен ӗҫне тӗрӗс йӗркелени те апатлану шайне витӗм кӳрет. Апат-ҫимӗҫе тивӗҫлӗ шайра хатӗрлеме пулӑшать. Мӗне тимлӗх уйӑрмалла, документсемпе еплерех ӗҫлемелле, ҫак тата ытти ыйтӑва та ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Асӑннӑ шкул ӗҫченӗсем хӑйсен пӗлӗвӗпе ытти шкул ӗҫченӗсене паллаштарчӗҫ. Пирӗн патра хӑнара Ҫӗмӗрле хулинчен тата Ҫӗмӗрле районӗнчи шкулсенчен килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем пирӗн шкулта ӗҫлесе пухнӑ пӗлӳ-хӑнӑхупа паллашаҫҫӗ, паллашаҫҫӗ те хӑйсен апат техӗмлӗхне мӗнле сыхласа хӑвармалли мелсемпе усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн шкулта ҫултан ҫул Раҫҫейпе иртекен «Разговор о правильном питании» проектра хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӑсталӑх класӗсем Шупашкарти 25 шкулта иртӗҫ. Унта республикӑри 413 вӗрентӳ учрежденийӗ хутшӑнӗ. Такӑр та анлӑ ҫулпа ҫуран утма та, тимӗр утпа ҫӳреме те аван. Республикӑри ҫулсене юсама ҫулсерен сахал мар укҫа-тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче 190 ҫухрӑм асфальтлӑ ҫул. Вӗсене пӑхса тӑма кӑҫал 25 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 13 миллионне юсав валли. Ҫулсене мӗнле ҫӗнетнине вӑрнарсем ярса панӑ видео кӑтартса парать. Нухратӑн 90 процентне республика хыснинчен, ыттине район бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Район шайӗнчи сакӑр ҫула ҫӗнетнӗ. Халӗ юсав Вӑрнар, Упи, Красноармейски ҫулӗ ҫинче пырать. Кунта икӗ лаптӑка ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Уравӑшпа Утар хушшинчи лаптӑк. Хирпуҫ ял тӑрӑхӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Утар ҫыннисене ҫул юхӑнни тахҫанах канӑҫсӑрлантарнӑ. Вӑрнар район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство пайӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, районти ҫулсен 68 проценчӗ норматива тивӗҫтермест. Вӗсене ҫӗнетме Халӑх пуҫарӑвӗ программа та пулӑшмалла. Ку енпе районта 32 проект пурнӑҫа кӗрет пулсан вӗсенчен 13-шӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, Мачамӑш ялӗнчи тӗп урамра вак чулран ҫул сарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Елена Анисимова. Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнине хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, ытти регионта та уявлама палӑртнӑ. Паллах, коронавирус мероприятисен планне улӑштарма хистет. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркине уйса ҫакӑн пек пулӑмсем ҫав-ҫавах пулӗҫ. Калӑпӑр, ҫак кунсенче Мускаври Трубная метро ҫывӑхӗнчи лапамра курав уҫӑлчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тӑван ҫӗршыв курав 32 фотоӗҫрен тӑрать. Вӗсенчен ҫурри республикӑн паянхи кун-ҫулӗпе паллаштарать. Кунта Шупашкар сӑнӗсем ҫеҫ мар, республикӑри районсенчи пулӑмсене те ӳкернӗ. Мускав ҫыранӗ, Сӗнтӗрвӑрринчи патша тӑвӗ, Улатӑрти мӑнастырь. Ҫӳллӗшӗнчен ӳкернӗ сӑнӳкерчӗк-и, пысӑк ҫуртсен е чӑваш хӗрарӑмӗн тумӗн вак пайӗсене кӑтартакан ӳкерчӗксем-и, вӗсен пурин те пӗр тӗллев – чӑвашсем пирки ытларах каласа парасси. Мускавсемпе тӗп хула хӑнисене Чӑваш Ене килсе курма йыхӑрасси. Питӗ хавасланатӑп ҫакӑ выставкӑна уҫнӑшӑн. Чӑваш халӑхӗ ҫинчен ытларах ҫынсем пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн Чӑвашра пирӗн питӗ нумай тӑнлӑ, хаваслӑ ҫынсем нумай. Ман вӗсемпе питӗ мухтанас килет. Чӑваш ҫыннисем ҫинчен, чӑваш халӑхӗ ҫинчен пӗлмелле. Питӗ халӑх сахал пӗлет. Ман пӗлтерес килет. Чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ӳнерҫисен ӗҫӗсене курма тӗп хулара кӑмӑллӑ. Ҫак курава йӗркелекенсене тав сӑмахӗ калас килет. Малашне тата та сумлӑрах, сулмаклӑрах куравсем ирттерсен чӑваш халӑхӗ ҫинчен ытти юлташлӑ халӑхсем пирӗнпе пӗрле савӑнма пултарӗҫ тесе каласшӑн. Курава тӑратнӑ тепӗр 16 сӑнӳкерчӗк вара республикӑри паллӑ художниксен картинисен репродукцийӗсем. Анатолий Миттов, Георгий Фомиряков, Никита Сверчков хӑйсен ӗҫӗсенче Чӑваш Ене епле юратнине кӑтартса панӑ. Ҫак туйӑма картина репродукцийӗсем курава курма килекенсем патне те ҫитерме тӑрӑшӗҫ. Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнине халалланӑ культура кунӗсене ытти хуласенче те ирттерме палӑртнӑ. Паллах та, паянхи лару-тӑру пире памасть тӗрлӗ тӗлпулусем ирттерме, анчах та художниксен выставкисем, тӗрлӗ творчески мероприятисем пире ирттерме ирӗк панӑ. Ҫавна пула паянран ӗнертен пуҫланӑ Мускавра выставка, фотовыставка. Унсӑр пуҫсӑр ноябрь варринче пулаҫҫӗ Санкт-Петербургра Геннадий Айгия халалланӑ мероприятисем. Унсӑр пуҫсӑр Санкт-Петербургра декабрь пуҫламӑшӗнче Анатолий Рыбкинӑн выставки пулӗ. Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Александр Отиков, Республика. Эткер форум наци организацийӗсем хушшинчи пултарулӑх ҫыхӑнӑвӗсене анлӑлатас, ҫавӑн пекех эткерлӗхе халӑхсен йӑли-йӗркисене упраса хӑварас енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама пулӑшать. Форума чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл тӗрлӗ регионта иртет. Черетлӗ тӗлпулӑва Чӗмпӗр хулинче йӗркелерӗҫ. Чӑвашсен пӗрлешӗвӗсем чылай регионта йӗркеленнӗ. Республика тулашӗнче тӗпленнӗ халӑхӑмӑрӑн пурнӑҫӗпе аталанӑвӗ, чӑваш чӗлхипе культурин пуласлӑхӗ. Форума пухӑннисем ҫак ыйтусем тавра сӑмахларӗҫ. Ҫак ӗҫре информаци хатӗрсен тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ, тупри Хыпар хаҫат тухма пуҫланӑранпа кӑрлач уйӑхӗнче 2021 ҫулта 115 ҫул ҫитет. Нумайӑшӗ эсир пурте пӗлетӗр паллах, вӑл пирӗн Хусанта тухма пуҫланӑ 1906 ҫулта. Унсӑр пуҫне пирӗн тепӗр ҫул вӑл 2021 ҫул тепӗр пулӑмпа паллӑ Тӑван Атӑл тухма пуҫланӑранпа 90 ҫул ҫитет. Ну, кунта палӑртса хӑварас килет ман. Чӑваш халӑхӗ тӗнчешӗн чӑваш пулнипе интереслӗ. Халӑха упранса юлма вара чи малтан хӑйӗн чӗлхи пулӑшать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те чӑвашла хаҫат-журнал тухса тӑни уйрӑмах паха. Ҫакӑ вырӑнти чӑвашсене тӑван халӑх историне упраса хӑварма, унпа тарӑнрах паллашма хистет. Шӑпах чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси форумра чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Чи пӗлтерӗшли – паян ҫамрӑксене ҫак ӗҫе явӑҫтарасси, вӗсене тӗрлӗ енлӗ аталантарасси, вӗрентесси, палӑртрӗҫ ӗҫлӗ тӗлпулӑва пухӑннисем. Тӑван ҫӗршыв историне, тӑван халӑх йӑли-йӗркине пӗлетӗр-и? Тавракурӑм шайне этнографи диктантне ҫырса тӗрӗслеме пулать. Акци паян Раҫҫейри мӗнпур регионта пуҫланчӗ. Пирӗн республикӑра диктанта ҫырас текенсем наци библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова мероприятие уҫнӑ май кирек мӗнле тӗнпе пурӑнсан та, кирек мӗнле чӗлхепе калаҫсан та ырӑпа усал, пурнӑҫра хаклакан енсем пуриншӗн те пӗр терӗ. Диктанта шӑпах ҫак тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ те халӑхсен уйрӑмлӑхне, эппин пуянлӑхне кӑтартма, эпир пурте хамӑр ҫӗршыва пӗр тан юратнине ҫирӗплетме. Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркисене пӗлес килет, пӗлнине тӗрӗслемешкӗн тата Чӑваш Республики, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене те хам мӗнле пӗлнине тӗрӗслес килет. Акцие хутшӑнакансен 45 минутра 30 ыйтӑва хуравламалла. Вӗсенчен 20-шӗ Раҫҫей историйӗ пирки, вуннӑшне вара регионти йӗркелӳҫӗсем кунти халӑх пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарса йӗркелеҫҫӗ. Йывӑр мар. Анчах та пӗр-икӗ ыйту маншӑн та йывӑр пулчӗ паян. Ытларах Раҫҫейпе ҫыхӑннӑ ыйтусем маншӑн ҫак, мӗнле калас пулать, Аслӑ Отечествӑлла вӑрҫӑ ҫинчен ыйту йывӑр пулчӗ пӗрре. Ыттисем аванах тесе калас пулать. Интереслӗ питӗ. Питӗ шухӑшлӑ, ҫавӑн пек ларса, нумай пӗлесси ҫинчен шутласа кӗсене ма вуламан-ши текен ыйтусем те тупӑнчӗҫ. Кӑҫал коронавирус чирӗ сарӑлнӑ май диктанта ирттермелли йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Ытти ҫулсенчи пек темиҫе залра халӑха пухман. Кӑмӑл тӑвакансем пурте ӑна онлайн мелӗпе чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен ҫырма пултарӗҫ. Пурӗ вара ҫак акцие Раҫҫейри мӗнпур регионсӑр пуҫне 46 ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗтӗмлетӗвӗсене пӗр уйӑхра пӗлтерӗҫ. Иртнӗ ҫулти кӑтартусене илес пулсан пирӗн республикӑра пурӑнакансем историе япӑх мар пӗлни ҫирӗпленнӗ. Раҫҫейри вӑтам кӑтарту 54 балл пулсан пирӗн республикӑра диктанта ҫыракансем вӑтамран 57 балл пуҫтарнӑ. Мӗнпур ыйтӑва тӗрӗс хуравласа 100 балл пуҫтаракансем те пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Отиков, Артур Галкин. Килӗшекен, кӑмӑла каякан, тивӗҫтерекен ӗҫ тупма ҫӑмӑл мар. Нумаях пулмасть диплом илнӗ пулсан пушшех те, ӑсталӑхӗ те ҫук, опычӗ те. Ҫакна шута илсе кӑҫал аслӑ шкултан вӗренсе тухакансене ӗҫ тупма пулӑшмалла. Ку Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗ. Чӑваш Енре ӗҫ-пуҫа мӗнле йӗркеленипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Анастасия кӑҫал Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ. Вӑл вӗрентекен профессине алла илнӗ. Ачасене тӑван ҫӗршыв историне юратма вӗрентесшӗн. Халӗ Анастасия пӗлӗвне малалла туптать, магистратурӑра вӗренет. Ҫапах та пӗлӗве ӗҫпе ҫирӗплетес тӗллевпе вакансисен ярмӑрккине килнӗ. Эпӗ истори предмечӗпе е педагогика психолог, социальный педагог, аслӑ вожатӑй ӗҫне алла илме пултаратӑп. Специалистпа калаҫнӑ хыҫҫӑн Шупашкар хулинче ҫак специальноҫсемпе ӗҫ тупма пурри ҫинчен пӗлтӗм. Мана, паллах, ку савӑнтарчӗ. Лайӑх шутласа пӑхнӑ хыҫҫӑн пӗр-пӗр шкулта ӗҫе вырнаҫасса шанатӑп. Ӗҫ шырама килнисем кунта чылайӑн. Елена Морозова, сӑмахран, ҫулларанпах ӗҫ тупаймасть. Вакансисен ярмӑрккинче ӑна ӑнӑҫрӗ. Релематика пӗрлешӗве ӗҫ умӗнхи калаҫӑва чӗнчӗҫ. Паян пирӗн патшалӑхра ключевой тренд – цифровизация. Вӑл тӑрать пӗрремӗш вырӑнта. Ҫав пирки пирӗн компани «Релематика» питӗ кӗтет инженерсене, программистсене. Эпир вӗсене вӗрентетпӗр, ура ҫине тӑрататпӑр. Килӗр пирӗн пата. Пӗр предприятирен теприне чупса хӑшкӑлмалла мар. Ӗҫ шыракансемшӗн вакансисен ярмӑрккисем ҫавӑнпа меллӗ. Хальхинче унта 11 предприяти хутшӑнчӗ. Кунта мӗнле ӗҫченсем кирлине те, ӗҫ йӗрки пирки те йӑлтах ыйтса пӗлме пулать. Пирӗн патра слесарьсем, ткачсем, операторсем ӗҫе вырнаҫма пулать. Опыт ҫуккисене эпир ӗҫ вырӑнӗнче вӗрентетпӗр, стипенди тӳлетпӗр. Вакансисен ярмӑрккине 54 ҫын килнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшне ӗҫ умӗнхи калаҫӑва чӗннӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр кун пек ярмӑрккӑсене кашни уйӑхрах йӗркелеме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин, Сергей Копеев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сывлӑхпа ҫӳрӗр, сыхлӑх йӗрки пирки ан манӑр.